Il re di Israel e Josafat, re di Jude, a lerin sù cuintri Ramot di Galaad. Il re di Israel i disè a Josafat: Jo mi cambiarai di monture par lâ a combati, ma tu ten sù la tô robe. Il re di Israel al cambià monture e al lè a combati. Il re di Aram al veve dât chest ordin ai sorestants dai siei cjârs: No vês di frontâ né piçul né grant, ma dome il re di Israel. Cuant che i sorestants dai cjârs a vioderin Josafat, a diserin: Sigûr che al è il re di Israel. E a spostarin la bataie di chê bande. Ma Josafat al dè il so berli di vuere. E cuant che i sorestants dai cjârs a vioderin che nol jere il re di Israel, si slontanarin di lui. Ma un om al tindè il so arc cence savê là che al smicjave, e i rivà al re di Israel jenfri il corset e i furniments di corasse. Chel i disè al so cucjâr: Volte e tirimi fûr di chest davuei, che o stoi mâl. Ma la bataie si fasè simpri plui acanide in chê dì. A tignirin il re in pîts sul so cjâr in face dai arameos. E sore sere al murì. Il sanc de sô feride al gotave jù sul font dal cjâr. Sul lâ a mont si sintì un berli tal campament. Ognun te sô citât e ognun tal so paîs. Il re al è muart. A lerin a Samarie e a soterarin il re a Samarie. A lavarin fûr par fûr il so cjâr tal sfuei di Samarie, là che lis pelandis a levin a bagnâsi. E i cjans a laparin il so sanc, seont la peraule che il Signôr al veve dite. Il rest de storie di Acab, dut ce che al à fat, la cjase d'avori che al fasè sù, dutis lis citâts che al fondà, no isal dut scrit tal libri dai anai dai rês di Israel? Acab si indurmidì vie cui siei vons, e so fi Acazie al regnà impen di lui. Josafat, fi di Ase, al deventà re di Jude tal cuart an di Acab, re di Israel. Josafat al veve 35 agns cuant che al montà sù, e al regnà 25 agns a Gjerusalem. Sô mari e veve non Azube, fie di Silchi. Al fasè in dut e par dut compagn di so pari Ase, cence lâ fûr di strade, fasint ce che al è just pal Signôr. Dome che i lûcs alts no sparirin dal dut. Il popul al continuà a ufrî sacrificis e incens sui lûcs alts. Josafat al fo in buinis cul re di Israel. Il rest de storie di Josafat, il valôr che al veve e dutis lis sôs vueris, chest no isal scrit tal libri dai anai dai rês di Jude? Chei che si prostituivin in onôr dal Diu e che a vevin tignût dûr sot di so pari Ase, ju fasè sparî de tiere. Nol jere re in Edom, e il re Josafat al fasè fâ nâfs di Tarsis par lâ a cirî l'aur a Ofir. Ma nol rivà fin là vie, parcè che lis nâfs a lerin in sfas a Ezion-Geber. Alore Acazie, fi di Acab, i disè a Josafat: I miei fameis a laran su lis nâfs insieme cui tiei. Ma Josafat nol acetà. Josafat si indurmidì vie cui siei vons e lu soterarin te citât di David, so von. So fi Joram al regnà impen di lui. Acazie, fi di Acab, al deventà re di Israel a Samarie tal 17esim an di Josafat, re di Jude. E al regnà 2 agns parsore di Israel. Al fasè robis che i displasin al Signôr, E al lè pe strade di so pari e di sô mari e di Gjeroboam, fi di Nebat, che al veve strissinât Israel tal pecjât. Si butà cun Baal e si inzenoglà denant di lui, e al tirà si ment il Signôr, Diu di Israel, propite come che al veve fat so pari.